inyathi ibuzwa kwaba baphambili. Into ebalulekileyo kakhulu endifunde kwaba baphambi kwam, ngakumbi utata weli khaya, le yokuba kunyanzeleka ukuba sishukumise ibhokisi yematshisi. Xa ndisitsho ke kuwe, uthi utata weli khaya, shukumisa ibhokisi yematshisi ecaleni kwenkomo yakho ukuze ikunike ubisi oluninzi. Ndayicinga. Andayiqonda ke ngoku le nto ethethwa ngulo tata. Ndide ndathi kuye makandicacisele kakuhle le nto eyithethayo. Wathi le bhokisi yematshisi ayidibenanga nolu bisi, idibene nale nto yokuba wena ukhona. Wena unika ixesha kule nto ufuna ukuyenza ukuze amaphupha akho afezeke. Ke xa sijonge le nkunzana apha nezinye ezilandelayo, kuba ndilapha ndishukumisa ibhokisi yam yematshisi, ziyandilandela, zindithembile. Ndithembe ukuba ndizokusa ukutya kwaye nazo ke ngoku zizokwazi ukundisebenzela xa kufike ixesha ukuze amaphupha am afezeke. Ndithi kuni, qhubani ngokushukumisa le bhokisi yematshisi ukuze amaphupha akho afezeke.